si Bura Ingti arong anong isi a-meeting so asap dolo. APHLC. Lasi APHLC atum along neli ning kipung, neli ning kithi, neli ning kikang pensi neli lam ningje thapthap ningje prupru detlo. Kilu kilom det apotsi lahai lam ningje detlo. Richard sir asa ne vat-etji pu neli ningje det. Lasi Richard sir aphan puthot neli kachiningri thulo. Neli akam neli klemkle lahai. Nanglitum asa ajoine pensi neli osomar kaporhilo, ketheklo, kere-ilo. Kopusi neli lahai le kachomatha lang ma. Seta neli ning kipung, neli ning kikang apotsi neli ningje detlo. Ahoklo. Neli Bura Ingti arong basapi si neli kaningjelo. Athe mane neli ke, neli ning kipung, neli ning kikang kedam, idam athe ke, nelitum aphan voter po pulo tangte, tekang adong nangbi hoihoi, arlong chuhu nangbi hoihoi. Pining ke tekang adong asor neli turphit si, arlong chuhu asor neli receive loklo. Ako muneng aningkan kaprek ke, tekang arlong chuhu asor ne turphit lipo, tekang adong asor ne denglokpo. Netum aphan football tong ne kanghoi det ma. Netum ludet lomdetpo ma, netum aphan la ne chinek nangne ke. Pupe asonte ne la-an alam ne ningjeje. Lasi ne puthot Richard Tokbi aphan kachiningri thulo. Ne ning kipung, ne ning kikang pen ajok. Bang sarlamthe kipu asonsi ining kithi ahut ke, lam keme rimre. Ako kachingkoi ke dim keme rire. Pu ason thakthak si ne ke. Ne ning kipung, ne ning kikanglo, ne ningje thapthap ningje pruprulo. Lasi Richard sir aphan ne puthot kachiningri thulo. Diya kachohang thulo, puthot ne diya thunoi Richard sir aphan si diya chohang thu pamelo, ne diya noi. Kardom. Ke Mili Teronpi, Bura Ingti arong abasapi lo. Pini bi arni angsam apor nelitum, jo lapu Rongpi sangho, Biren Singh Rongpi lapen pu rong abasapi, Mili Teronpi lapen neli Ramson Ingti, nelitum press meet kangni nangkok alamthe ke lapu helo je, pini bi si 17 tarik aningve nelitum APHLC atum dak meeting vanglo. Nelitum rong si Bura Ingti arong amat nelitum, arong amat nelitum jon dundetlo. Nelitum jon dunlaplo. Lasi nelitum ke Upper Rongsali PCC Secretary President heno ta pupe. Upper Rongsali Secretary President amen ta nelitum en-e. Lapen EM alangli Richard Tokbi kam klem chokche pu ta nelitum pudamde. Nelitum ajok rat ta nelitum jongdamde. Nelitum ning hang pensi nelitum ke Bura Ingti asor ke don 12 vet seta, ma don 16 vet seta nelitum ke, nelitum ado-an arat abang ke la electoral ameng do atum ang nelitum abang ke APHLC alongsi nelitum chepa-okdunlaplo. Lasi nanglitum press meet kedo alam abang ke nanglitum dodun nangji apotlo. Kaningje pute ma amen ke-etji pute nelitum ta do-o la. Seta nelitum amen et-et. Nanglitum la le press meet nini lapen puson te nelitum ta press meet nini reji. Apotsi press meet nelitum kangni alamthe ke lapu helo je Bura Ingti arong aphan ke aphan kopisi dolang. Aphan longlaplo. Nelitum aphan, nanglitum nangpulo. Nanglitum le laso alam press meet nini te nelitum laso alam ke nelitum papu pada det po. Seta neli ningje nangkokpo. Nelitum arong aphan first nanglelo, nelitum arong aphan ke don 9 aphan ke hem nanglelaplo. Don 9 ta PMAY-G ahem nelitum aphan nangpilaplo. Lapen ke amonit ke Delhi sungselo. Hum thom a-contract atum le belek, hum throk contract atum le belek. Hum thom a-contract atum ke lake hum thom abang pa-clear lo, patanglaplo, lake churu ren e, alangtum kanghon kachinso pen, alanglitum poisa sika isi choche pen, ne alanglitum pocket pen tong idun le sitame alanglitum patang pilaplo. Hum throk abang ke alanglitum 2017 April chiklo 4 tarik pen 12 tarik adak si alanglitum neli ta tarik binong abang ke neli ta ning chibi bidetlo. April chiklo 2017 aningkan April chiklo si ahem kim kechenglo, foundation kechenglo, non pining 2024 anlo, pe apotsi nelitum rong PMAY-G ahem nelitum rong tang anvet ma, la don throk atum abang, anung ating diplo, anung thu vit vong vong amat, non election aporlo, Non ke nasi keklem la. Dak ke nelitum chinidaklo, klemklelo. Sitame nanglitum labang apatang nangji apotlo. Pupe ta nelitum ke APHLC along ta dunde, ASDC along ta dunde, Congress along ta dunde. Aningkanvang asong tha nelitum ke BJP si dobom nangji apotlo. BJP dobom nangji apotlo. Ta to hem alam ta lapulo, lapen neli hem abang ke anung angno vit vongvong. Aso beranda along vit vongvong. Arlo plur avepin lang. Anta tingdor de ta neli chet ni lang pidun. Apoisa abang ke lake ulai laplo. 1,30,000. Apoisa ke lake ulai laplo. Lasi laso hem ke 2017 April chiklo pen ke pining 2024, pining ave an ke 21 an lo ho lake. Non ke 26 ke election po kim, election aphrang ke kim kilo ma pu. Ma mo la haidet ta kim kilo ma pu he neli matha na. Neli matha ateng te latum klim kedetji ma pu. Lasi non an ke ketang-et nang-etji ahem lo. Ma ya ke kedo dor plup dor plup nangpo ahem lo. Apotsi neli lata mensung si ta nanglitum keklem dam si chinilo. Komat ma kechinilo. Ini dak lake, dak ilitum angpong along si keklem dam atum lo. Latum si chinilo. Apotsi nanglitum le press meet nini pute, nelitum laso alam nanglitum aphan nang lam voi nangpipi de apotlo. Ako lapen ke pini ave si nelitum dak APHLC meeting along nelitum population la-an kotei ma chok punon la-an population do, la-an population ave. Pusitame nelitum buhudet tahai, pakampik tahai, pekompik tahai. Lahai ke lake nelitum ta buhurlo. Lata nelitum nangtum aphan jia nangchohanglo. Sitame nelitum Bura Ingti arong aphan ke nelitum ahin pen ta accept thekthelo pu abang ke, accept thekthelo pu abang ke nelitum ta ning oilak. Athe nelitum ta 33, 34 ne 35, 43 miyong, 42 miyong ke. Population. 43. 43 ri. 43, nelitum ta electoral along population do. Nelitum ta, lake nelitum ta ning oilaklo, Bura Ingti aso ta. Lasi nelitum aphan ke nanglitum le press meet nini puson te, press meet te nelitum ke press meet ta nini lapen media atum aphan nelitum ke an akehelo nelitum chohang chepeduk de apotlo. Alanglitum la ko-an kevang chepeduk. Nelitum hangjeng pen lo, alangtum apor mate pen alanglitum vanglo. Choklo, alangtum aphan choro parpiklo. Lasi nanglitum le press meet nini pute nelitum ta press meet nini de apotlo. Sitame develop le konatlo. Latrine hem ke nangpilo pu. Latrine hem nangpilo. Sitame latrine hem an abang la nangpilo. Achichi ba sita labang nangpilo. Tovar melak 2017 May chiklo pen election thur ta BJP atum ne amonit sungsi lata. BJP atum election thur elo no anta rong along chuhu tiniali pen Rongtiki atovar, la nelitum Rongtiki atovar, senggever thokprui pri. Senggever bang thokprui anta, ajo keso ke-un-e, vuku kedang, vuki kedang keso do, ke-un-e do, lahai gari, auto nelitum joi kejoi van ji pusi anuttin aphan ta nelitum adhutin campaign vang ta nelitum ningje dunkong, ningje dunkonglo. Non dhui pan ke BJP atum batai kethom alanglitum candidate thurpo, election pathupo. Nelitum la tovar ta avedetlo. Sitame chuneng chuni along neli bang along hum hum ni suling chujor dun. Bang nangpuri onglo, tovar si bonai tu, nangpuri ongsi neli si senggever thokprui si, non pini ta auto ta kedam un, gari so hi che cha ta nelitum rong ta kedam un. Dak Bura Ingti arong pen ha, along chu pen Rongtiki tiniali anke neli si tovar thokklong, tovar neli si senggever thokklong do. Lake neli ke MP candidate ta kali, neli ke rong kopine pen the muchot ta kali, lapen ke politics along ta thangta arpu ave, lapen neli ke secretary president ta kali, EU along ta cherap unte, gaonbura along ta cherap unte, neli ke personally, neli ke neli methang kachongdat jat ta neli ke. Ako nelitum aphan, lapen nelitum Bura Ingti aso, lapen non nelitum haso ningve neli chokche ta, ne nanglitum diya un nangji apotlo, lapen ke nelitum aphan ajoine nelitum press meet kani ke, nelitum aphan ke thang le longle, athe nelitum ke rong suchot, nelitum thang chine, nelitum ke kangdat thap, kahetele thap, chek kethu thap, along hum thap, sangti hum thap, pu nelitum chot nelitum ke hajira kedun thap, lahan ke apotsi kechokche kelele do-an ta nanglitum nangdiya po pulo, chok pusi nening thelo, sitame nanglitum le press meet dode te nelitum lahai alam padu papur padarde. Apotlo, lasi alanglitum jo lapu rong basapi kaningje Richard sir asa bari, asa heva labi nelitum puta pu rong ga basapi ta aning pu aning thi nelitum aphan tovar lahai thangta nangpipe ajoine, tovar kememe ajoine, school osomar atum, student atum, rok tiki ha klong klong rong pen school osomar student atum barikha ahut ke langthe langplengpo. Ahut pen ke school dun longle dak Bura Ingti rong pen ma Dilong Chunghung Long Arleng along langthe pen ma rong tiki chirui rup. Ini ini school dun longle chirui rup, chirui rup do. Neli ke lahai ke jinsu kanghon jinsu si neli ke nangkepudun tovar bonai nangji pu alam ke lalo. Ilitum ke alang ithi, ilitum ke vek un. Ilitum ke damte un. Ita osomar atum ke aklim do angphar do latum abang ke. Ke laso dak kosong ke lake. Api apo dong ke school dun bupo. Seta school lelelo. Langthe langpleng barikha ke langthe granti ave. Pon ke phan pet pon dun long, dun longde. Lasi tovar abang bonai nangji pu ke nelitum kehang kong ke lalo. Lahai tovar abang bonai nangdetlo. Non abang batahini candidate thu-etlo. Ala BJP atum hailo. Tan kan hini chalo. Tovar thok pechom pecham ta klem kedetlo. Lasi nanglitum pulo Bura Ingti rong aphan ke develop dopiklo pu, pulo develop. Hemso ta hum throk ketangte lang 2017 pen, tovar nangthok prui pre, latrine hem avelo. Latrine hem abang mate adontin labang te pilo, puthai ave. Sitame Orunodoi ta nelitum rong ke, bang ajat ke rong soso ta rong rong Orunodoi do, bangphli bangpho do, nelitum rong ke basapi pen, hala nelitum hempi, nelitum pi la banghini ave. Pi alo. Lasi nanglitum le press meet ingne puson nelitum lahai alam ke nelitum ke press meet ingnedet apotlo. Hala nelitum kechokche kelele do-an seta. Nelitum nangtum nangdiya puson nelitum la press meet ingnedet apotlo. Seta nelitum aphan chorolo. Oh, nelitum aphan ako mane pini suri nangthan thek lapen ako nangpaklar thu thek apot chorolo. Lasi nelitum ta ako nanglitum aphan nelitum kechokche kelele do-an ta diya non. Sitame halaso ningve abang ke nelitum abang ke 17 April ningve abang nelitum abang ke APHLC alongsi nelitum ke kadokave tangton chepa-un-etlo. Lasi alam ke lapu-an avelo. Lasi nanglitum yo kala la kadokave atum aphan ta choningrilo, lapen media atum aphan ta choningrilo. Lasi neli lamthe lapu-an si kangton-iklo. Kardom. Kardom, neli men Ramson Ingti, Bura Ingti arong. Ahok, anivesi APHLC atum kevang ho nelitum rong pen mate nelitum cylinder dun pu abang ke nanglitum rat hoi ta chinilo. Sitame nelitum ke okol BJP atum aphansi nelitum ke kipudam alamthe chot. Sitame nelitum ke secretary president tangho hala tangho pu abang ke nelitum ke kasorsar dam thangta ave. Sitame isi abang ke nanglitum ako nelitum nangtum aphan nangchiningri thu abang ke nanglitum nelitum aphan accept dak Bura Ingti arong aphan ke accept thekthe pu abang si nanglitum ako kipudam thu alam abang ke nelitum ta la abang ke nanglitum aphan ning oilaklo. Nelitum sitame anivesi kaningje chokche rong basapi pen danglok nelitum methe theni inut banghini kelu kelom pen ajok osomar tenten pen ajok nelitum kaningje kechokche do-an seta puthot nanglitum aphan si ako nelitum chiningri thulo. Lasi la non abang ke jitu la nanglitum in Bura Ingti asor mate Bura Ingti arong aphan accept thekthe pu abang ke nelitum ta ning oilaklo. Apotsi lasi laso abang ke nanglitum ta ningjeje det ni apotsi nelitum dak Bura Ingti arong pen sitame nanglitum aphan ako nangchiningri thulo. Lasi neli seng tongkoklo. Ke dak Bura Ingti arong Biren Singh Rongpi.